Bonswar a tou nou bann oditer 11-11. Bienvenue sur notre plateau. Je suis Loïc, comme vous le savez, stagiaire WVR. Et je suis très heureux de vous accueillir à la radio aujourd'hui pour notre émission 11-11. Ça a été toujours un plaisir de passer un moment dans notre communauté 11-11. Et voilà, je suis accompagné du pasteur Arnaud. Arnaud, bonjour. Salut Loïc, comment tu vas? Ça va bien, ça va bien. Et toi? Hein, mo kontan mo trouv twa avek enn zoli sourir gramatin la, hein? Merci, merci beaucoup. Eh bien, voilà, le pasteur va nous aider dans le moment de la méditation et de la prière et du témoignage. Très bien. Et je vous souhaite la bienvenue. Hello, de la part de Steph. Et, ok, donc aujourd'hui, notre titre aujourd'hui est Par so blesir, nou gagn gerizon. Et je lis alors dans notre pensée du jour, ce qui se trouve dans Ésaïe 53, le verset 5. Ésaïe 53, le verset 5. Je le lis. Mais il était blessé pour nos transgressions, brisé par nos iniquités, le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Merci pour la lecture, Loïc. Et notre ami Steph, pas là aujourd'hui, à ce qu'il paraît, hein? E mo trouv li pe salie nou. Sinon, Loïc, merci pour le passage ki to'nn lir dan Esaïe 53. Loïc, eski inn ariv twa viv enn lexperyans kot to'nn trouv Lesegner intervenir dan to lavi? Définitivement, oui. Oui, oui. Le Seigneur a toujours agi dans ma vie. Je pense que chaque jour, il agit. De ki fason to'nn trouv li azir an partikilie? E mo pa kone, mwa, mo pe dir, dan to lasante, probableman, dan to bann letid, dan to lavi personel, dan to lavi spiritiel. E eski to'nn deza trouv Lesegner, e partaz avek nou, lodians virtiel, lafami de 11-11, kouma to'nn trouv lame di Segner azir pou twa dan enn manier spesifik? Pou mwa, linn touzour azir dan bann gran moman de stres. C'est que, en grandissant, bien sûr, on est appelé à avoir des responsabilités, mais parfois, il faut admettre que certaines choses, je les ai fait. Yeah, excuse-moi. C'est pas de problème. C'est parfois où j'ai ressenti Dieu, c'est par des moments de stress, parce que en ayant des responsabilités, en grandissant, il faut admettre que parfois, je pense que j'avais trop de choses à faire tout d'un coup, comme par exemple, je pense à un moment de stress à l'église, où je m'occupe de la technique et je m'occupe du live, du direct, qu'on filme tous les samedis à mon église. Et il y a que parfois, on a un souci technique, l'internet est coupé, il n'y a plus d'électricité, il y a une caméra qui ne marche pas, il y a le laptop qui ne marche pas. C'est quelque chose qui me donne beaucoup de stress étant donné que je suis le responsable qui gère ça. Mais gloire à Dieu, il a toujours été là et j'ai senti sa présence dans ces moments de stress. Amen, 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 amen. Merci pour ce partage, Loïc. Nou resevwar les bonjours et les salutations. Mo les twa lir li. Nou ena Steph ki dir nou hello. E Steph inn pran lokal azordi. Nou ena dot personn ki pe konekte avek nou, Loïc. Oui, nous avons Cathy, nous avons Stéphanie. Ok. Bonjour à tous. De Jimmy, Océana Marie qui dit bonjour à tous aussi, bonjour à la famille 11-11 de Viviane Boutaniv, E Natacha Nossou ki dir osi bonjour à tous. Tre, tre bien. E nou kontan de ski zot fer le swa pou konekte zot avek nou sur le plateau 11-11 dan nou lemision AWR. E mo sir sertin ki zot inn fer le meyer swa ki zot inn kapav fer depi ki zot leve ziska mintnan. E se enn swa pou et konekte avek lagrann fami lor plato 11-11. Mo trouv ena osi Ali Faris ki pe dir nou, 1804, bonjour à tous, priez pou mo ti zanfan, Soufiana, li'nn gagn lafiev, mersi. Dakor, nou pou priye pou la ti zanfan de notre ami Ali Faris. E nou trouv osi Jacqueline Somnac ki pe dir, bonjour lekip 11-11, osi Paster Arnaud e lezot, God bless you. Lezot la, se Loïc sa, Jacqueline, hein? Sa se nou nouvo sipor teknik ki avek nou azordi e li pe step in dan labsans de Steph, e nou remersie twa, Loïc, de ski to gagn lokazion pou konekte e viv enn lot lexperyans. To abitie filme dimoun deryer kamera, zordi se kamera ki pe filme twa, hein? E to trouve ki, ya, e to trouve li pa mem zafer, hein, kan to pe filme enn dimoun e kan kamera pe filme twa, se de per de mans, se de zistwar diferan. Me an tou le ka, mo sir e sertin ki dan le zour e dan le mwa a venir, to pou metriz lafer. E dayer, to pe metriz li deza e nou pou Gloire à Dieu. Amen, amen, amen. Nou pou kontign glorifie le Seigneur. Le text ki to finn lir, Loïc, trouv dan ki liv sa exakteman? Esaïe 53. Esaïe 53. E le text dir nou, mais il a été blessé pour nos transgressions, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Eski ena enn kestion ki souleve de sa text la, Loïc? Kifer? Kifer Lemesi bizin soufer pou nou? Kifer Lemesi bizin soufer pou nou? Mo ti anvi ankouraz nou bann kamarad internot, nou, les membres de la famille 11-11, kifer dapre zot, Kathleen pe dir nou priye pou so mama, pou so lasante. E salutasion de Rachel Jean-Marin. Mersi Rachel de ski to konekte avek nou azordi. E mo lans lakestion osi a nos amis internautes. To kapav reafis lakestion, silteple. Kifer Lemesi, ok, kifer Lemesi ti bizin soufer pou nou? Nou pa pe koz Lemesi Lionel, bann apel li, non, mo pa tro fan football, mwa, hein, mo pa tro fan football, mo pa tro kone, mo get tou match, me tou match zis highlight. Vedir, mo pena senn, mo pa dir ki mo pa gagn letan, me an tou le ka, football ek mwa, se de zistwar diferan. Mo pa gagn letan. E mo trouv kelke video ke bann la pe fer bann eloz de Messi, et cetera, et cetera. Isi, mo sir sertin li pa pe fer referans de Lionel Messi, li pe fer referans a enn lot dimoun dan la personn de Zezi. Ki to panse, twa? Kifer Lemesi inn bizin soufer? E se lamem kestion ki nou lans a nos amis internautes aujourd'hui. Kifer Lemesi inn bizin soufer pou nou? Natacha dir nou, non, dir nou, se par amour pou limanite, ok? E si to kapav afis le text osi pou nou, Loïc? Oui, bien sûr. Ok, le text ki to'nn lir, voilà. Mais il a été blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités, le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Isi, nou trouve ke le profet Ezaïe, li pe fer referans a enn kiksoz ki tre inportan, dan enn evennman profetik, li pe prevwar sa, li pe prevwar sa, parski Zezi e Ezaïe, zot pa viv dan mem lepok. Ok? Zezi inn vini bien apre Ezaïe. E li pe fer enn profesi, e mo ti anvi nek tou sinpleman donn enn sinp explikasion di mo profesi, se ke li'nn avans lerido e li pe permet nou get par lafenet. Ki nou pe trouve? Nou pe trouv larive di Mesi. Larive di Mesi ki rapel nou de seki nou et geri, sove par la personn de Zezi. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Isi, li pe rod fer nou konpran ke twa ek mwa, Loïc, nou sipoze mor e nou sipoze konn lamor eternel. Me Zezi, isi, li pe servi enn metafor, ki li pe servi enn paralel pou fer mwa konpran ke Lemesi inn vinn pran mo plas. Zezi, an dot mo, li vinn pran mo plas. Mo sipoze soufer, mwa. Me li vinn pran mo plas de sa soufrans la. E li vinn mor pou mwa. Ok? E li vinn mor. E li vinn mor dan mo plas parski le text dir le satiman ki sipoze tom lor mwa, ok? Satiman ki sipoze tom lor mwa, inn tom lor li. An dot mo, li pran li, li vinn kouma enn leponz, an dot mo. Olie ke se mwa ki et mouye e tranpe, ki li fer li, li vini kouma enn leponz, li absorb sa delo la, li absorb sa soufrans la, li absorb sa moman difisil e konplike la, e li akord mwa lape. Kan enn dimoun parl twa de lape, Loïc, a kwa to fer referans, lape? Lape pou twa, kouma to definir li? C'est la tranquillité, c'est ne pas avoir de problème. Ok, c'est parfois le calme. Ok, ok, ok. Le calme, la tranquillité, enn vi san penn, enn vi san soufrans. E li dir nou osi ki ena enn lot kestion, si to kapav afis li, Loïc. E zis apre sa kestion la, nou pou priye ansam. C'est quoi la question déjà? Se ki kalite gerizon ki Ezai 53 pe koze? Ok. Alor, mo ti anvi tou sinpleman dir nou profite pou swet nos plus sincères condoléances a bann dimoun ki'nn perdi bann pros azordi. Mo'nn perdi enn manm de ma congrégaction dans la personne de Esther Bodinat. Li'nn desede yer swar, un peu vers le matin du 1er juillet. E nou priye pou so bann zanfan, priye pou sa fami, priye osi pou son epou Jude. Nou priye osi pou le paster Claude Couty ki'nn desede osi azordi. E priye pou se zanfan, pou son epouz, pou sa fami, e ke lafami di paster Couty kapav gagn rekonfor e soutien. E le text dir nou ki gerizon ki Bondie akord nou. Lagerizon ki Bondie akord nou, se pa enn gerizon fizik selman, Loïc, me lagerizon a kwa li fer referans isi, li dir nou par ses meurtrissures, c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. An dot mo, li pe fer mwa konpran, li pa selman donn mwa lagerizon fizik, me li donn mwa lagerizon spiritiel, Loïc. An dot mo, nou sipoze mor e nou sipoze konn lamor eternel. Me Lesegner pran linisiativ pou vinn mor dan nou plas. E li akord nou lagerizon. Li akord nou lagerizon, non pa selman lagerizon ki pa permet mwa mor, me li akord mwa lagerizon eternel. Mem si mo mor, mo ena lakapasite, laposibilite, e kan zot pou lir tou le sapit de Ezai, le chapitre 53, zot pou trouve a ki pwin, cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées, ce sont nos douleurs qu'il s'est chargé. Nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Mais il a été blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. E se sa, se sa ki Bondie akord nou. Bondie akord nou enn gerizon, enn gerizon ki donn nou laposibilite de viv lavi eternel e viv lavi eternel an abondans, dan sa plenitid. Nou priye ansam, Loïc, apre nou lans sa dernie kestion. Mo ti anvi priye pou lamama de Catherine, priye pou lapersonn ki pe demann, priye pou so ti zanfan Soufiane. Ok, nou priye pou se personn ki pe soufer e ke Lesegner kapav intervenir. E zis apre, to kapav lans latrwaziem kestion. Nou priye ansam. Papa, nou anvi remersie twa de seki to pe asiste nou depi ki nou'nn koumanse ziska mintnan. Nou priye, Segner, ki to kapav beni nou, soutenir nou. Nou priye twa partikilierman pou Soufiane ki malad. Impose ta bonne main guérissante et bénissante sur Soufiane. Akord li lagerizon ki vinn de twa, lagerizon fizik, sert. Mo priye osi pou lamama de Kathleen, Catherine ki soufrant, ki to kapav, Segner, akord li lagerizon ki vinn de twa e ki li osi li kapav santi li dan le meyer kondision fizik. Mo priye twa osi pou le fami ki an dey, lafami Bodinat, lafami Couty, ki to kapav konsol leker de ceux ki aflize par se dey, mem le kominote ki zot inn frekante, e ke sak manm de zot kominote kapav gagn rekonfor e soutien ki vinn de twa. E mersi pou set bel promes d'Esaïe 53, verset 5, ki nou et geri atraver twa e atraver twa sel, Zezi. Fais-nous du bien, au nom de ton Fils, nou pe priye twa an set instan. Amen. Amen. Nou dernie kestion, se kwa, Loïc? Se kouma eski sakrifis Kris kapav transform nou lavi zordi? Mo pa pe trouv nou bann oditer pe intervenir, pe interagir avek nou. Mo panse ki priye pou ma fami, Jimmy osi pe demann priye pou so fami, Jacqueline pe dir, ok, pou mwa sa fer enn ti letan ki mo pe pas par boukou problem, ena blokaz kelkepar, li difisil pou mo konsantre avek mo Bondie. Mo enn dimoun ki kontan mo Bondie. Dakor, nou priye pou notre amie Jacqueline. Nou ena osi Dolly Augustin pe dir, bonzour, priye pou mwa ki malad an se moman. E li bizin rant dan nou lekor imin pou li gagn fin, douler, tantasion, san site, pou li kapav efas nou pese. Dakor. Alor, mersi deske zot pe interagir. Kouma sakrifis Kris kapav transform nou lavi zordi? Enn kiksoz ki bien inportan, ami internot, ki nou bizin pran an konsiderasion, sakrifis li finn fer. Me kan nou konsider le sakrifis ki Zezi inn konsanti lor lakrwa pou nou, sa pous nou a enn refleksion. E sa refleksion la pous nou a enn analiz. E sa analiz la pous nou a enn laksion. E laksion la, nou apel li larepantans. Kan nou kalkil seki Zezi inn fer pou twa, Loïc, kan to kalkil, kan to pe partaz avek nou ki to pe zer enn bwat de recording, to pe zer bann kamera, to pe zer enn laspe lozistik de enn kongregasion, li demann boukou de konsantrasion, e to zenn, to pe gagn bann lexperyans, e pou ser tousala, li pa evidan. Me kan twa ek mwa nou depann lor Bondie, Loïc, kan twa ek mwa nou kont zis lor li e lor li tousel, wi, nou realize ki li pa amenn zis kapasite de fer, me li amenn osi transformasion de vi. Boukou dimoun kapav fer bann kiksoz. Me eski sa bann dimoun ki kapav fer kiksoz, eski zot inn transforme? Nou pa anvi zis gagn kapasite, me nou anvi viv transformasion. E le sakrifis kifer Zezi inn konsanti pou mor lor lakrwa, e sa text la bien koni, Zan 3:16, dir nou koumsa, parski li telman kontan lemond ki li donn nou so sel e inik Garson pou vinn mor lor lakrwa. An dot mo, kan nou konsider le sakrifis de Zezi, sela donn nou enn dezir imans e intans pou rod li ankor plis e viv avek li. E sa, li tre inportan. Li tre inportan parski kan nou parl de la personn de Zezi, e se la ki mo ti pou kontan ki sak personn ki konekte an set instan, e mem bann dimoun ki pou konekte zis apre, nou kapav ena sa dezir, sa dezir pou les Kris pran le kontrol de nou lavi, sa dezir pou les Kris abit an nou. Mo pa kone si to ena kiksoz pou razoute, Loïc. Ebien, wi, vas-y. Ebien, definitivman, mo panse ki se sel Kris ki kapav donn nou lagerizon, dapre le text ki nou gete zordi, e sirtou dan sa lemond ki nou pe viv la, nou lemond malad. Ki li lanatir li malad, ena bann Franse ki pe viv lakanikil an se moman, se le resofman klimatik. Ena osi tou le stres ke sak personn viv toulezour dan zot travay, au sein de leur famille, au sein de leur couple. Nou lemond, li bizin lagerizon e nou lemond pe rod enn semin sorti. Ena boukou dimoun ki panse, ok, petet li dan larzan, si mo gagn larzan, mo pou gagn lagerizon, petet mo pou pli bien dan mo koup, ou ena dimoun ki dir, ok, petet si mo gagn tel tel zafer, mo al get enn shaman petet ki pou ed mwa dan mo lavi, e pou donn mwa bann bon zafer. Me boukou de personn pa realize ki Bondie inn donn nou enn kado, inn donn nou so Garson, e se par le Mesi ki nou kapav gagn seki nou pe rode, lagerizon, e sirtou lape, kouma to pe dir, set pe, se pa enn pe tanporer, se enn lape, mo panse, ki konstan, ki pa pou bouze, enn lape ki reel. Mersi, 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 efektivman, Loïc, pou se partaz. E mo trouv ena dot personn ki pe partaz avek nou, li bizin rant dan nou lekor, et cetera. Epi sa mo'nn fini lir, se kan nou aksepte Kris kouma nou Sover, so gran lamour, pou mwa, se enn gras imerite ki li'nn ofer mwa. Nou trouv Géraldine pe demann priye pou sa mama. Nou demann osi, e Rachel osi ki pe dir nou, sacrifice de Jésus nous montre combien il nous aime. Bienvenue à sœur Arlette qui est avec nous, notre amie. Bienvenue à Jean-Paul aussi qui est avec nous. Alor, nou realize ke le sakrifis de Dieu, se enn sakrifis ki depas nou konpreansion. Pa pou ena personn pou al expoz so zanfan pou bann brigan. Pa pou ena personn ki pou al expoz so zanfan pou bann dimoun ki pe viv mal ou ki pe viv dan enn lavi debalanse. Me Die, malgre ki nou lavi debalanse, li avoy nou so sel e inik garson. Ok? To imazinn twa ki to papa ek to mama pe pran linisiativ pou avoy twa, Loïc, pou al ofer tomem kouma enn sakrifis pou bann dimoun ki pa merit det sove. Ok? Ah wi. E pa zis ki zot pran ladesizion e ki twa, to aksepte. Zot kapav inn deside e zot pa donn twa leswa. Me se twa osi ki pe pran ladesizion pou al ofer tomem an sakrifis. Mo rapel kan mo ti dan lekol, nou ti ena enn ti group kamarad, nou ti dan siziem, to kone, tou bann bon zanfan ansam. E ti ena enn klas kaptenn ki nou pa tro kontan li. Zordi, li'nn vinn enn responsab. Me detanzantan, mo krwaz ar li, detanzantan, mo krwaz ar li. Nou pa ti kontan li, parski li pa ti kontan nou ti group kamarad. Efektivman, enn zour, li'nn pran nou non, li'nn met lor tablo, e parmi ladan, li'nn met non enn frer, enn frer ki ti bon kamarad ek nou, se zimo, zimel, e li'nn met pa zis non frer, li'nn met non ser. Sela mo pa sit so non, parski kapav bann dimoun pou rekonet li. Li ti mins, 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 mo pe dir, mins kouma enn ti baget koumsa. Ti mins. E sa lepok la, ti pe otoriz pou bat zanfan. Mo pa kone si ti otorize oubien bann profeser, zot ti panse ki, on dirait, zot bizin vinn defoul zot lor nou. Nou pe koz sa lepok la, la, hein, nou pa pe koz sa lepok kot, on dirait, kouma tou sa zanfan, lapolis, mama, papa. Non, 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 nou pa pe koz sa lepok la. Nou pe koz lepok kot paran pe otoriz profeser pou bat zanfan. Sa lepok la nou pe koze. Finalman, nou profeser ti pe rins nou bien mem, rins nou, zot kone, bann seki la, la, zot kone kouma sa inn pase, e probableman zot inn pas ladan. Ti bizin met, on dirait, kaye dan sort, zis pou dir, ler pou gagn sa kout rotin la, la. Pa gagn dimal, eh. E sa tifi la ti bizin ankes apepre 10 kout rotin. 10 kout rotin. Me sa, mari dimal li pou gagne sa. Nou garson, nou gagn dimal. E la kot de trwa kamarad, e mo ti parmi bann kamarad, frer la dir koumsa, "Misie, lanplas ou pou tap mo ser, tap mwa plito." Se so frer zimo la, hein. Li dir, "Misie, lanplas ou pou tap mo ser, tap mwa plito." Mwa, mo leve deryer, mo dir, "Misie, si ou pou donn li 10, donn so frer 10 e mwa mo pran 10. Donn so frer 5 e mwa mo pran 5." Enn lot dir koumsa, "Be misie, donn mwa de ladan. Donn zot kat, kat." Enn lot leve dir koumsa, "Non, mo pran de mwa osi." Enn lot, to konpran mwa? E zis pou dir ki sa tifi la, li pa ti merit sa 10 kout rotin la. Parski li pa koze mem, li. Li pa koze mem. E lefe ki so frer pran linisiativ pou debout pou so ser, enn lot kamarad debout pou pran par ser la, enn lot kamarad pran par ser la, e ser la, kelke tan de sela, mo trouv li, li enn profeser, li enn profeser. So frer, pourtan, zame mo'nn retrouve ankor, zame mo'nn retrouv li, me mo rapel sa zistwar la. E mo pe tou sinpleman dir ki Kris fer plis ki sa pou nou. Li pa zis ankes enn kout rotin de not par, non. Li ankes lamor Lamor ki twa ek mwa ek ki ami internot sipoze resevwar, lamor eternel, li ankes sa pou nou. Li dir nou koumsa, les mo mor dan to plas, pou ki twa to kapav viv. E a sak fwa mo fer lakominion, mo kontan dir, linn port enn kouronn depinn pou mo kapav port enn kouronn dore. Linn finn et flazele pou mo kapav et konsole. Linn finn et maltrete pou mo kapav et bien trete. Linn finn et imilie pou mo kapav et eleve. Tou negativite ki ti bizin tom lor mwa, linn pran li. E li donn mwa tou posibilite e tou pozitivite. E kouma mo ser pe dir, bonjour la famille, prions pour les uns et pour les autres. Efektivman, nou priye. Loïc, mo les twa le soin pou fer la dernier priyer, pou ke ansam avek nos amis internautes, nou kapav aksepte, pran le sakrifis de Zezi e mars avek le Segner Zezi. Nou priye ansam. Prions. Seigneur, alors que tu nous as permis d'être ce matin ici sur ce plateau pour parler de ta parole, pour parler de ton sacrifice, parler de comment tu es un Dieu d'amour qui nous aime tellement et qui a envoyé ton Fils unique pour que lui, il porte une couronne d'épines et pour que nous, nous puissions porter une couronne dorée. Seigneur, aide-nous à réaliser le sacrifice que Jésus a fait pour nous. Alors qu'il a fait tout cela pour nous guérir, Seigneur, aide-nous à voir, aide-nous à nous rapprocher de toi, qui donne la paix, qui donne la guérison. Tu connais toi-même le nom de chaque personne qui est là. Tu connais toi-même les familles, les parents, les enfants, les maris, les femmes qui ont besoin de toi, qui te recherchent, qui ont besoin de toi dans leur vie. Il n'y a que ta présence qui puisse les apaiser, Seigneur, et il n'y a que toi qui pourra permettre aux bonnes actions de se former, de se créer. Seigneur, tu as des plans de bonheur pour nous. Aide-nous à nous diriger vers toi, que nous puissions choisir ton chemin, qui est le chemin vers la paix, vers la lumière et vers la vie. Au nom de Jésus, notre bon et tendre Père céleste. Amen. Amen, amen, amen. Nou dir zot orevwar, ami internaut. Mo retrouv zot lasemenn prosenn ansam avek lekip teknik, Steph e Loïc. Au revoir et bye bye. Au revoir à tous.